Acu a Si Muḥ, acu txedmeḍ akkenni, ha? A Si Muḥ! Ad telsiḍ abidun! Yeẓra Rebbi d afilm ara t-id-tfilmi a win. Acu akka a Si Crif, acu txeddmeḍ akka diɣ? Ahlan Si Lmulud. Azul fell-ak a Si Lmulud. Safi kunwi ur xeddmem ara kunwi? Ha? Steɛfam? Jamal. Amek a Lmajid, teɛyiḍ cwiya? A Karim. Teɛyiḍ cwiya? Karim, taṣewwart-nni-inek awi-tt ar dihin. Amek? Lmeqruṭ ulac, mi lexfaf lɛac, je suis sûr belli.